abangke pini arni nanglitum ke jongsi Karbi a-tradition, Karbi aron ajutang ateng pen rong asar chepaktang atumlo pulo tangte, pini arni nanglitum ke governor pen approval nangpiponsi, council atum pen tame hak ajakong. Latum abangphu atum do-an, parda pini laso amei along nangchetongdun, neli pen bangpet chingvai advocate Timung Sangho, parda ta Dima Asar pen nanglok. Pini nelitum bangso siki abang rong asar, Karbi Rong Asar Amei atum pen nelitum la, itum la advocate akhei atum aphan chohanglo. La athema non nelitum la council pen village headman aphuthak, village justice laso aphuthak non akimi aron vandu ba nelitum kosonsi council pen aron kevan atum ma, laso aphuthak kosonsi rong asar aphan kapaklem sunai ma jane keklem angdeng mukha, laso pusi nelitum chethan phui nang pusi nelitum bangso amei abang nelitum kehang ma ke. Lasi jasemet apet ba lama ke training ba siki pi alam ma ke alangtum advocate senior Longhi Sangho do alangtum bele pathai tu lang. Dak Lumbajong ahavar Rong Asar Amei atum pen patikponsi pini siki amei, Arnisi siki amei padopon thulo. Laso siki amei abangke Mikir Hills Autonomous District Administration of Justice Rule 1954, laso aron ateng pen kosonsi rong amei, mate village court kangni ma, mate latum ajakong PPC doji ma, lapen ko-an ko-an si klempon unji ma, lahai aphuthak si chethan chimum aphanlo. Si laso amei, ba lason asiki amei abangke pachineng pen ta dobomlo. Seta penang anuttin abangke patang un-edetlo. Si ako puthot pini sitame nelitum aphan nanghang pusi nelitum ta vangthulo. Si labangke lalo, non abangke rong along mate traditional village court dak ako pen vangbom lason rong kangsai amei, laso ajakong sorkar pen tame piponlo. Laso ajakong ateng pen pulote non abangke penang an inglong aso angbong chibong chingchek pen nanglok, lam kedo-an seta bisar pon unlo, labangke keklempar aron, mate criminal alam ke seta, mate civil alam ke seta, hini tame sar atum kangsai un aphan ajakong dolo. Seta labangke inglong aso angbong alam ke si itum kangsai un choji. Inglong aso pen angtan kaprek akhei, non tribal akhei pen alam ke mate itum kangsai un. Jo lahai kadokave alam do pen anparta customary law pulote ako pen vangbom. Koson ma aron mate kebisar aron lahelo itum customary law lo. Seta non abangke sorkar pen kachirap aron adhok akimi si pu nangkokpo. La non abangke kesengpon abangke akimi si sengpon thudetlo. Laso pusi lahai akimi aron do, si lahai kadokave aron abangke rong asar atum chininelang, lasi ansose rong asar atum aphan kepachiniponji aphansi nelitum abangke laso asiki abang pipon. Bisar alam non kebisar unji abangke, rong asar atum kebisar unji abangke non akimi aron BNSS pusi pulo, labangke Bharat Nagarik Suraksha Sanhita, laso aron ateng pen. Aphrang ke CrPC pusi pulo, non abangke pulo, BNSS pusi pulo, lapen ke ako Bharat Nyay Sanhita, mate BNS pusi pulo, ba aphrang ke IPC pusi pulo. Halaso aron pen pachirap pen chingsai pon nangji. Lasi non la BNS ateng pen, mate aphrang ke IPC pusi pulo, laso ateng pen jongsi kodak adai abangke hasti kipi jail beng un pu lason jongsi section dokok pulote lason a-section alam ke aphuthak ke rong asar atum ke ingsai un-e pusi laso a-rules ateng pen abangke kejongdam. Si lahai kadokave alam abangke rong asar atum abang chininelang, si lahai kadokave alam sitame nelitum laso non laso asiki amei abang si chethan ponlo. Lapen ke lapuson thakthak penang an ajakong do, bisar alam ke nangli cost pulo, mane pachobaibai alam ke jongsi hoidet pulote laso kanghok anam pachitu unji, mate komane ahormu jongsi paheno pidak, kan pidak pulote lahai ajakong, lahai kanghok kepachitu aphan asana anam abangke enpon unji, lahai kadokave alam sitame, pini laso amei abang si chethan pon. Sana athak si dolang, penang an Karbi aron alam sitame ilitum chethan pon, mane sorkar aron alam sitame chethan pon, lasi lahai alam pini chethan long pon, pini along. Ya. Pini labangso amei along ke ene bang ko-an bak ketong lo? Bang throksi ke, throksi ke. Throksi ke, throksi ke. Oh, nerkep bak do. Bang thronerkep. Bang thronerkep bak do. Labangso amei abang ke pini ladak si pajutsi lo ma mate along kaprek ta be dolang? Amei ke kedode adim ta dolang. Dolang. Jongsi latum ke donai pu nanghang bom pulote nelitum ke dam. Dam bom la. Ate, siki amei abang ke arnisi pen abang ke kadokave ke chini chethan adone, ba chini adone. Laso si chethan bom ne, lason de damde pinlang, damde pinlang lason ahavar sitame dolang. Laso, siki kiti abang ke bang ko-an ma nanghang bom lote nelitum laso ateng dam bom po apor.